Dokok, Prime Minister kevang, Home Minister kevang, police force avedet, police force dordedet, ministerial program lapuson dokok pu lahai kaprek alam dokok pensi klempo lapen klemvekpo pu halaso alamthe lapen halabangso alamthe aphan manpeng kipi pensi election apor ahut kalili kalanglang iphan kachesorsa, kachejom, kachesor abitung aphan kalili kalanglang kipu kani halabang ta charjudunlo pi apot ma pulote isi ning kethe abangke sorkar, badu sorkar le ingni tame eviction abang klemvekpo pu halaso ning kethe pen abangsi ilitum abang konane konane abangke apor ta kipilo lapen konane abang kachipi, ining chepaningding lapen anpar abang tame manpeng kipi asonsi itum abang chepaklangponlo. Tame non abangke sorkar ingnidet pen aphi pen kangni sorkar kangni kecheng pen arni pen abangke kechengsi keklem nangji abangke ladak abangke eviction keklem nangji athe non Karbi Anglong arat angkangpi atok ano kedo Karbi arat atum ta la hem ketong laso abang komantulo katheklongpo, hem kephri komantulo katheklongpo, biri kangkai mantu pen katheklongpo, ladak la kulat kapachingkir mantu pen katheklongpo, halaso aphansi Karbi Anglong arat atok ano atum ke inghong pronglo, cholang pronglo. Sitame non abangke konane konane abangke election damtanglo, konane abangke katini lapen kapangkri ason theklong rong. Lasi arnisi hejong non pu Ingleng kehai tame ningje-iklo. Niphai 20 arni nelitum ahin pen isi lo pajir-iklo labangke 30 May 20, jasemet abang nikep apor piklo, 30 May angbong jongsi ilitum aphan thangnat ta nangchingki nangchethan lapen keklem kedam kapachunponji aphan jongsi nelitum dak kachesong abitung lapen anparta Karbi Anglong arat aphan jongsi labangso alam klar chethan dak de amut pi abangke non dak ilitum la non longle phelang apharman kachesong abitung lake nelitum det kali, ladak kachesong lake Karbi Anglong angkangpi arat atumsi kachesonglo, Karbi Anglong arat atum do-an atumsi patin pilo, Karbi Anglong arat atum do-ansi asi angtong chepadosi pini state government amen pini ephan arju nangkoklo, pini central government amen arju nangkoklo, pini dak Karbi Anglong Autonomous Council kachari labangso sorkar atum amen arju nangkoklo. Hala asonthotsi niphai 30 mate labangso chiklo May 30 angbong jongsi Karbi Anglong arat aphan council kachari atum ahin pen jongsi keklem kedam kapachunji, kapachokji, kapaplengji aphan jongsi thangnat ta lamthe kachepaklang, kachingvaiji, rat pen kachingki kachethan kachingvaiji aphan jongsi thangnat ta la kengkam kedengpon mane kamathapon kachesikpon jongsi avedet pulotangte niphai 30 aphi abangke kachesong abangke chengphitpo pusi itum abang lamthe paklanglo. Hala asonthotsi atumi si nelitum abang order longlo, order kelong abangke non niphai 2 arnisi mate 2nd June, mate penapdik isi si Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ahin pen Karbi Anglong arat aphan jasemet pet nelitum, ilitum kachesong, ilitum non abitung, lapen anpar tame Karbi Anglong arat do-an aphan tame keklem kedamji konat penlo keklempo ke, kosonlo keklempo ke, komantulo keklempo ke, halaso abangke alanglitum ahin pen election det pen aphi puthot halabangso keklem kapaplengji aphan. Non jasemet pet kedamtang apor election aphrang phrang kachingvai lapen lamchak nangchipi ateng pulotangte PGR along ke case dokok pulo tame case abang jutkoklo, ta hadak abang biri kangkai aphan abangke latum tender abang call-etlo, tender call pen work order tame pi-etlo, lapen anpar tame kai ke PGR lapen VGR abang pachirapdong. Non abangke PGR abang kaprek lapen VGR abangke eviction klempo, Volongkom Aji along tame eviction klemphitpo, Phelangpi po, Borlangpher Soil Conservation, Borlangpher MP, sorry, ME, LP lapen High School along tame eviction klempo, Dudu Colony klempo, Bokajan tame klempo, Silonijan Market Area klempo, Hawaipur Bazar klempo, Lamsakhang Tribal Welfare Cooperative Farming Society land along klempo, lapen Rongnihang along klempo, lasonsi longkre choksi adim nangpe eviction abangke klemponpo pu abangsi ahokpet kecheparaipon tame non abang itum theklonglelang. Kedamtang apor hadak la Phelangpi Girls School along tame eviction keklem aphan angton kecho kejun hormu hortar sikdang-et aphi amat arnisi pen angbong abang cancel thudet mate labangke postpone detsi puthot thu klemthuji pusi putan mate keklem abang theklonglelang. Halaso apor abangke Prime Minister program dokok pulo, police force ave lapen police force ave pusi eviction abang klem un-edetji pu ajoine pusi halaso abangke cancel thudetlo mane postpone thudetpo alamsi alangtum dak secretary mate council kangni akehoi atum ahin pen lam klar abang piklo. Lasi non abangke niphai 2 arni ilitum chingvaipo, niphai 2 kachingvai along abangke lake nelitum dak abitung abangke nelitum det le asi angtong kedo nangji kali. Karbi Anglong along lakh pho a-Karbi atum ke nanglitum tame kachingvai aklam along dak Karbi Diphu si kachingvai apot nanglitum tame kali Diphu vang-iknoi, ba kali pulote nanglitum East West Karbi Anglong ahavar tin, alongri tin, ahithi tin, arong tin, arup tin, alongri tin along tame nanglitum nangli hem tikup pen tame nangli se abang chepadoi-iknoi. La non niphai hini kachingvai arni kopima keklem, kopima kacheparai, kopima kachingvai abangke halaso abang keklem kapachok ponji aphan halaso abangke kachingvai ateng pen non tongso ko jongsi klemkle pulote Karbi Anglong arat thurpaksi kachesong abangke chengthuphitpo pu lake hala abangke nelitum ke ningjepo. Tame Karbi Anglong arat atum do-an atum tame kachingvai aklam along kevang un atum, ba kevang un-e atum tame nanglitum hem tikup pen, nanglitum karjap achatai pen, nanglitum kedo adim aklong pen tame nanglitum nangli se abang chepadoi-iknoi. Lapen laso kachingvai thang chingvai jongjong, chingki jongjong kalisi kosonsi kapapleng kapachokji ma pu labangso kekorhet ketonghet lapen ke-ot pring halabangso alamthe abangsi manangpo abangke Karbi Anglong atok ano kedo-an Karbi atum an aphan abangke anuttin nong ta arpu abangke doreplo pusi anuttin a-Karbi atum ta labangke nangli se angtong chepadoi-iknoi, nelitum do-an atum tame do-iklo, ladak kachingvai aklam along tame ladak abang nelitum det kachingvai pu kali, dak ke recho dopo dak, lammet amei klem abangphu atum dopo dak, ladak jutang asong klem abangphu atum dak dopo dak, dak hamthang asong dak kaprek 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 kethek kere asongja atum an ladak kachingvai aklam alongsi dopetpo. Lapuson Karbi Anglong arat atum do-an tame laso abangke anuttin acheroktok pen ase angtong abang chepadopo pusi nelitum ahin pen abangke jasemet pet choningri pon-iklo. Lapen anparta tame laso kachesong along abang amutpi abangke komane komane atum ke kalili kalanglang kaningje tap kaningje phru, laso kachesong aphan non dak jasemet pet nelitum dak karjap kachesong atum, nelitum dak karjap kachesong atum jongsi nelitum aphan jongsi konane jongsi ning kebi dokok pulote laso kachesong ahemphu lake nelitum hak kecheng arni pen pulo. Ilitum laso kachesong jasemet pet choche junje kachesong along mata ladak choche junje atum akachesong alam le karju nangji pu kali. Hala choche junje kachesong karjap abangphu atum akemang mata Karbi Anglong along kedo-an Karbi pu atum an ke anuttin acheroktoknoi, arjunoi, thurnoi lapen anparta anuttin ta nangli se angtong chepadonoi pu akemang dak choche junje atum along duntoi nangji. Nelitum aklam alongsi nangchesongvek nai, nelitum pensi chesong rapetvek nai pu hala abang kali. Karbi Anglong along jongsi nelitum anpar komane kethek kere kachini atum do, nangkejang atum do, vangnon, alanglitum aphitsi dunpo, chesongdunpo, alanglitum nangpaja nangpo an pu-iklo. Lasi komane komane atum abang jongsi nelitum aphan jongsi mane ning nangkebi dokok, lapen ning nangkangsamse dokok pulo tangte chok-iklo, ning nangbi tame, ning nangsamse tame tame, nelitum aphan jasemet pet ning nangkangsamse, halaso ning nangkangsamse abangke jongsi nane jongsi dokok pulote, alanglitum ahin penta konat koso angdeng ma ke dak nelitum si nangchesongvek nai, nelitum si nangarjapdunvek nai hala kali. Nanglitum konat ma karjap, konatsi kapathir, nanglitum adim aklong pen hala dak pen nanglitum ta la nanglitum ning samse pu atum ta nanglitum abang ta nangli se abang chepadoi-ik tha, kachesong labangso kachesong pe along komane ke hele muju atum cholo, komane ke apran dam atum damlo, lapen anparta mino sorkar ahin pen jasemet pet kedamtang apor hele mu kecho atum aphan abang ta keso kelang aphan tangka piji, sorkar pen rapji pu atum ta dolo, lapen keso kelangji pu aphan ta dolo, tame halabangso kacheparai pon alamthe abang ta council pen abangke non anta thangnat ta kipi pon avarsai kedeng pon lapuson ave-ikdet lang. Lasi amutpi abangke kachejong seroi, kachipu seroi, komane aphan ning kangsam kangsamse, komane aphan ning kethe kethethe, hala pen anparta tame jongsi mane aphan ning thethedet puvoiphit tame amutpi abangke ilitum kachinine abangke nelitum aphan ning nangthe ting-ai nangne, nanglitum halaso kesung aphan pat kapajokji aphan abangke lasi anuttin abangphu tame halaso kesung aphan abangsi anuttin abang ta mathathe pen issue abangsi pathe pen, akesung aphan pathe pen halabangso kapajok bani aphan abangsi anuttin ta ase angtong abang chepado seroi, chepado seroi nangpo lapen anparta tame non kevangji niphai hini arni abangke Karbi Anglong arat do-an tame anuttin tame nanglitum labangso pachini aphan abangke komane aphan support nangji pu alam kali tame halabangso akesung kapajok bani aphan abangke sorkar aphan abang state government lapen dak council kachari atum aphan abangke karju lapen halabangso pressure abangke Karbi Anglong arat atum do-an alongsi arpu abang dolo lapen nelitum tame jongsi niphai hini arni kachingki pen isi apor dopo irui punoi nikep punoi lason angbong jongsi niphai hini angbong niphai hini arni kachingki halaso kachingkidet pen ta jongsi irui mate nikep angbong jongsi keklem kedam jongsi alanglitum jongsi thangnat ta angthek thekpon longle lapen keklem kedam ponji aphan jongsi kachesik mek pon jongsi ave pulo tangte ilitum ahin pen abang kachesong abang chengphitpo. Lasi halaso along abangke Karbi Anglong arat atum do-an tame kachesong aklam jongsi keklem kedam avedet pulo tangte nelitum aphan ning thethe apot chok, nelitum pen chesong rapet pedet tame Karbi Anglong anuttin abangphu atum anuttin amethang adim aklong abangke chesong reppo pusi abangsi ning theklo. Lalo pulo tangte kemang ta chun ponpo, pleng apleng ponpo lapen jok ajok ponpo lapen hai abang ta hai pon-ikpo, halabang jasemet pet abangke.